Witam Was ponownie. Dzisiaj będziemy mieli coś z innej beczki. Projekt, jak tu zrobić prostą gitarkę do bluesa. Tą to już znacie, ale ona nie musi być tak wykonana porządnie i do tego nie potrzeba specjalnych narzędzi. Wystarczy kawałek kija, nie musi być prosty, to może być zrobiona akustyczna z kija od szczotki i z puszki po ciastkach albo po oleju. Może być zrobiona ze zwykłej łopaty. Do tego potrzeba tylko 3 stroiki, 3 struny, 2 śruby albo jakieś inne podstawki metalowe. Ja trzymam śruby, bo one ładnie utrzymują struny w swoim miejscu. No i jak ktoś by chciał być trochę bardziej jeszcze zaawansowany, to może taki założyć pika pod gitary, potencjometr, żeby to można było podłączyć do wzmacniacza. Jak tu widzicie, to jest zrobione z bambusa krzywego, nie musi to być wcale proste, pomalowane ładnie i tu nic nie ma. Tu ten pick-up jest trzymany takimi metalowymi częściami zamka od drzwi, 2 śruby, no i te 3 stroiki i progi zaznaczone mniej więcej śrubkami stalowymi. Teraz zasada jest tylko taka, że trzeba mniej więcej trzymać się odpowiedniej długości skali. Ja tu używałem typowo między pierwszym progiem a tym mostkiem są 65 cm. A te wszystkie resztę progu pierwszej, drugiej, trzeciej odległości to można znaleźć na internet, to bardzo łatwo, ale to też nie musi być dokładne. To nie musi być dokładne, bo tutaj będziemy grali bluesa. Teraz, jak już takie coś złożycie, no to wtedy trzeba wejść na internet i zamówić sobie najlepszy stroik, jaki jest na rynku. I jak po kilkudniowym cierpliwym oczekiwaniu ten stroik już do Was dojdzie, to wtedy go bierzecie do ręki i go wypierdzielacie do śmieci, bo on Wam w ogóle nie będzie potrzebny. To jest ludowy instrument, a nie żaden Stradivarius. I to się stroi na ucho. Generalnie strojenie takiego instrumentu jest oparte na tak zwanym, po angielsku nazywają open chord, czyli taki otwarty akord. Może to być G, może to być A, może to być E. Ja przepraszam, ale ja nie znam europejskiej terminologii do re, mi, fa, sola, mi się to plącze, nauczyłem się angielski. Także ja tu mam na G. I jaka sprawa jest? Tą pierwszą strunę stroimy na G. Następna struna to jest kwinta, w tym przypadku jest D. I następna struna jest również G, ale to jest oktawę wyżej. I to nam daje otwarty akord. G. I taka sama zasada jest w przypadku innych. Jeżeli jest E, no to mamy E, B, E. Jeżeli jest A, no to mamy A, A, B, C, D, E. A, E, A. I tak dalej. Tak to jest tylko na razie. Teraz blues. Blues to właściwie podstawowy blues to jest prosta sprawa. Generalnie używa się gamy bluesowej, która ma tak zwana jest 5-dźwiękowa. Ona ma, dlaczego 5-dźwiękowa? Ma 5 dźwięków. Czyli generalnie to jest otwarta struna,
trzeci próg, piąty próg, siódmy próg, 10 próg i 12 próg, to jest oktawa. A ten 12 to już jest pierwszy dźwięk, tylko oktawę wyżej i to jest. I tak samo jest w przypadku drugiej struny. Teraz, niby to jest 5 dźwięków, ale w związku z tym, że używamy szyjki od butelki albo kawałek metalu, to te dźwięki, tych dźwięków właściwie jest niezliczona ilość, bo takie przesuwanie tego między jednym progiem a drugim to daje nam właściwie masę dźwięków. Następnie po tym 12 to się zaczyna to samo, znowu jest 12, 15, 17, 19 i tak dalej. Do ile mam starszy. Także jeszcze raz, 65 cm odległość między punktami podparcia strun, a te pozycje progów mniej więcej to jak wam mówię, można znaleźć na internet, ale ja to spróbuję teraz znaleźć i na końcu filmu wam podam fotkę, z której możecie sobie te dane ściągnąć. No a granie na takim instrumencie to właściwie jest dowolna sprawa. Tylko należy się trzymać mniej więcej tej gamy bluesowej i to już jest dowolne. Tak jak to jest sztuka, a nie matematyka i to można sobie tworzyć co właściwie no, kto chce. Także jest, tak jak mówiłem, otwarta struna, trzeci, piąty, siódmy, dziewiąty, przepraszam, 10 i 12 próg. I dowolnie można sobie między nimi zsuwać tą butelką albo tym pierścieniem stalowym i wyciągać dźwięki, jakie się chce. No, na początku można sobie robić proste rytmy. Ci, co znają, no to oczywiście sobie z tym łatwiej poradzą. A ci, co są początkujący, no to muszą się bawić na razie spokojnie, czyli mały, zwykły rytm i taki zwykły, 12-taktowy blues. Albo takie troszeczkę bardziej skomplikowane. Teraz oczywiście te vibrato można sobie te podciąganie może być wolne, może być szybsze, zależy jak komu to pasuje. Albo i zakończyć ładnie vibrato. Można oczywiście grać kostką, ale ja wolę palcami, ma lepszą kontrolę. Ja wolę palcami. To jest taki głębszy dźwięk. Także można oczywiście wtedy rytm, no lepiej sobie posłuchać kogoś, jakichś prostych bluesów z Delty Mississippi starych i wtedy pomalutku można rozwijać swoje umiejętności muzyczne na takim prostym instrumencie.
Czyli, tu taki przykład. No więc, także życzę powodzenia w budowaniu gitarek i długich, miłych, wieczorowych doznań i eksperymentów z muzyką. Dziękuję bardzo i do usłyszenia wkrótce.